Ech begréissen iech hei zu enger neier Folg vu Pokémon. Jo, mir huelen de Fliger, mir gi erëm zréck an d'Terra-Kuppel. Mir haten elo eng länger Paus vun eisem Let's Play. Mir sinn och erëm um Youtube-Channel drop. Mir ware lescht Ke hei an hunn, voilà, mir hunn Top 4 hei gepackt. Ech wollt eben elo mol nach kucken, sinn meng Pokémon iwwerhaapt gehealt? Ja, sinn se. An dat ass mäin Team nach gewiescht, wat leider net sou gutt ofgeschloss huet. Kucken, ob ech lo hei, hei, hei war d'Arena, hei stoung mer lescht Kéier. Mir haten do déi grouss Victoire gemeet. An ja, mir ginn eben elo mol nach an eist Team bësse rëm wurschtelen. Kann een souguer nach Farbigel, Farbigel sech kropen. Voilà, Dir wësst, Dir mierkt, wisou huet et net gutt geklappt am Turnéier, well mer hei bëssen verkackt hunn. Jo, mir haten e puer Shinies nach gecatcht erëm. Kann ech och eng Kéier kuerz weisen. Hutu dann an Dedenne, wou ech bëssen Offstream och gespillt hat, heiansdo wann ech op Géigner gewaart hunn. Hei ginn ech dann emol bëssen Teamleit eraushuelen. Meng Kaz gëtt degradéiert an den Ogerpon huet och ausgedingt. An ech kucken dann fir Ähm. Ja, wat wollt, wat wollt man nach aber an der hunn ech nach näischt gefaangen gehat lech. Mir ware mam mat dem hei am Gang mam Vibrava. De kann schon eng Kéier normalerweis entwéckelen. An ähm, E Comeback vu mengem Team kënnt erëm zréck, nämlech de Wuff-Wuff, wéi sech de Problem e bësse geléist. Ech wëll deem erëm eng Chance ginn, hat elo laang eng Paus an jo, mir mussen elo mol vläit an déi zentral Déngens goen, well ech wëll iergendswéi muss ech hei nach als Quest, jo, nach als Quest, wéi ech d'lescht Kéier fir déi Bluebell-Punkten ze collecten, muss mer einfach mol nach Déi Terra, nee Quatsch, mir mussen eng, wat bass du? Frank Magby mëttlerweil hei och spawnt, och net schlecht. Jo, dat ass e bëssen e Problem als Oldschool-Spiller. Hoppla, do si mer an een mäi Kolleg hei gerannt. Als Oldschool-Spiller, dat een och Baby-Pokémon pecke kann hei entdecken. Ech wäert dech awer elo skippen. Hu mer dech net gefaangen? Ech weess net firwat. Da muss man den och nach eng Kéier eenzel fänken. Oh Gott, Leufeo. Ja, du wëlls och kënns och nach eng Kéier drun. Wobäi, den hu mer scho gefaangen, da war den am Main Game schon. Also ech muss en bëssen hei erakommen. Hoppala. Indem ech mol einfach driwwer fléien. An äh, ja, ech ginn da lo. Ass halt wierklech e Scharnéier opla. Okay, dat ass so hefteg. Hei Téier souguer en plus. Mir loossen déi awer mol hei wurschteln a mir kucken do iergsi hei erop ze kommen. A vun do aus kënne mer eis ebe Gedanke maachen, wou mer elo als nächste ginn. Mir hu lescht Kéier de Matt geschloen nach gehat. Hat ech mech bësse blaméiert mam mam Kach mat mengem Magär-Move. Ah, naja, kucken eben elo an déi zentral Plaz goen, well dat meng eenzeg Hoffnung ass, dat mer do vläit nach eng eng eppes crafte kënnen, nämlech mir haten déi lescht Kéier d'Quest, dat mer missten eppes crafte kënnen. Komme mer hei nach drop? Nö, musse mer de ganz normale Wee eropgoen. Dat mer, jo, mir mussen nach eng TM, nennt een dat, aus ercraften. Sinn am Ziel ukomm. Lo muss ech hei e bëssen dann sichen. Dat huet ech bis elo wierklech nach guer net eraus fonnt, wou dat soll goen. Ma ech schéngt just just eng Location ze si fir an der Mëtt ze squatten, hunn ech d'Gefill. Iech si, also mir mussen dat jo hei maachen. Do sinn ech mer eens. D'Fro ass wou. Hei schéngt awer esou en Apparat ze sinn. Eng Therm herstellen. Da gucken wir elo einfach Charm. Ja, ich bräicht am Fong eng Charm. Eng just herstellen. Voilà. Wa dat do mol eng Kéier ausginn. An da misste mer normalerweis direkt gesi wat mer elo als nächst. Voilà, mir hunn dann dat erledigt, kréien dat do an dann déi nächst Quest. Do kréie mer da erëm näischt gesot, dat ass jo ganz flott. Äh, also déi Blu-ray Points, deet mer leed, mee ech fannen einfach do näischt erëm. Salut Mike, wéi geet et? Gutt an dir? Ech, jo, ech war zwar e bëssen an de Blu-ray Points Geschichten, dat ech do einfach net weess, wat mer elo als nächst solle maachen, well et ass einfach kee Menü. Wat hues du da nach? D'Synchronisatioun. Okay. Jo, ech wëll der hëllefen. Okay, da maache mer mol hei nach eng. Ja, ech hu jo gesot, ech hëllefen der. Oh, okay, nice. Dat heescht, mir kënnen elo als... Mir kënnen elo einfach hei äh, als Pokémon ronderëm lafen. Dat ass en neie Gimmick. Ähm, Palworld drauf gekuckt, ech weess et net. Äh, keng Ahnung, dat ass scho witzeg. Also dat ass der Synchronisatioun, hu mer dat och haut mol eng Kéier gemeet. Äh, schéngt jo da gewiescht. 3 Sonnenbonbons, merci dofir. Machen wir dat nach eng Kéier an dann äh, gi mer eis gi mer herno Richtung en neie Leader. Äh, mir maachen eng Synchronisatioun am Spill, déi scho längst hätt missen äh, de Fall sinn. Okay, da kënne mer dann ugräifen. Kann ech dech zerklappen? Ech muss hei, also ech kann och sou Saache collecten, mee et geet extrem lues. Ass mir vläicht elo kee gutt Pokémon wéi de Watschelhamster, ech weess. Okay, muss nach net allze no do drun. Da gi mer dech nach huelen. Ech war fäerdeg, gif ech och schon am Geck, sou wéi Nat dat ëmmer sou schéi gesot huet. Dat ass dann déi Geschicht. Hu mer dat gepackt, also dann e klengen Tutorial haut am DLC, och net schlecht. Ja, okay, dann hat jo mol haut geléiert, dat heescht wann do soss näischt funktionéiert, dann hu mer dat wéinst erlieft. Ech giff da lo ähm, mal kucken, wat muss mer iwwerhaapt maachen als nächst. Ech denke awer mir kënnen eis lo hei eppes aussichen. Mir ginn dann, denken ech, Richtung Canyonplatz vun Top 4 dann äh, dat als nächst Ziel aginn. Äh, mir hunn dat elo och iergstwéi d'Tikrut gehat fir hei dann jo ähm, fänkt och mat schneien och net schlecht. Ah, ass dann, also schéngt den hei nëmme kënnt zesummen ze spillen. Äh, dat mer elo awer hikrut hunn, voilà, mir sinn an der Canyon Area. Wir sinn dann och bëssen nei Pokémon haut. Äh, kleng Hirschen, déi ronderëm lafen. An ja. Kleinstein aus der Alola-Form ginn dann och erëm hei. A mir lafe lo bëssen nach hin an hier an hoffen, dat mer lo mol nach vläit. Wéi geet dat lo? Kann ech lo mat? An dann. Okay, mir hunn da do erëm eppes gepackt, ouni dat mer et matkritt hunn, wéi mer et gemeet hunn. Also, ech gi kee Kolleeg vun de Blue Pearl Points, soen ech iech ganz éierlech, well ech hätt scho gär e bësse wéi a Pokémon Go och de Forschungen eppes, sou à la du, du weess, wat s de ze maachen hues an alles, wierklech dat mer blind iergendwéi musse kucken, dat et klappt an dat gefält mer net. Do schéngt eng Höhl ze sinn, ech kucken, ob mer do iwwerhaapt era kënne kommen. Okay, sinn dann Magnetons. Léiere mer dat och mol eng Kéier kennen. Rotomorph, ja, och net schlecht. Ja, dat ass och e bëssen eng speziell Geschicht. Ja, dat do ass e schwéier Géigner, dee skippt mer mol. Ech weess net, ob mer hei erëm erauskommen, gell? Mir léiere sou da mol déi d'ganz Zäit kennen. Also et ass erëm de Problem. Ech hu mer en Ziel gesat an okay, iergendeppes stëmmt mat deem System da net. Ech hu elo guer keng TM grad gemeet an ech kréien trotzdem Punkten. Also et ass komesch, et ass ganz ganz komesch. Mir sinn hei iergsi ënnert elo schonn der Äisdéngens erëm ukomm. An hei schénge wierklech dann och staark Traineren ze sinn. Wat ass dat do? Spannennetze, wat ass dat do? Okay. Bon, hei schénge mer erëm erauszekommen. Do gouf en Elekit, dat hei ronderëm leeft. Äh, voilà, gi mer erëm hei raus a mer ginn do elo, wou mer am Fong hi wollten. Oh ja, e bëssen nach hei, respektiv wa mir iwwerhaapt nach hei raus kommen. Hilfe, ech hunn scho Rotom leeft och hei ronderëm. Wat ass dat do? Okay, eng Spann vun hannen. Äh, ja, ganz flott. Also dat hei wäerte mer och nach eng Kéier musse wahrscheinlech maachen. Ähm, hu just grad wierklech Schwieregkeet hei rauszekommen. Also dat wär elo scho erëm eng Situatioun, wou ech misst e Fluchtseil huelen. A mir maachen elo Schaufelen. Fir hei erëm rauszekommen. Si hat wierklech mir iwwerleeën, ob ech net erëm soll rausfléien, well ech Dat war keng gutt Idee fir hei eranzekommen. Mir gesäien och, datt hei esou en Elektro, et ass eng Terrakoppel mat 4 Ebenen a mir hunn awer och Elektro dann iech si hei agebaut krut. Hoppla, och erëm hei den nächsten. Also sou hunn se dann erëm iech si awer nach eppes Cooles agebaut. An dann eng Kéier Schaufler. An elektresch Spawecken, also scho witzeg gemeet dat Ganzt. Wäert och hei eng Kéier eppes sinn. Ech ka mer gutt virstellen, datt mer vläicht hei dann nach eng eng Kéier eng eng Aufgab, oh, hu mer dat elo net gepackt wierklech, eng kleng Aufgab hunn. Ah, mir mussen hei nach eng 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 Aufgab, eng Challenge vläicht maachen. Dat, mee ech wëll déi elo net maachen. Ech wëll en en nächsten Top 4 Kandidat sichen, nodeems mer hei, also de Wuff säi Comeback feiert. Ech kommen hei net méi raus, Hilfe. Also kommt Scheit elo raus. Ech huelen un, datt do jo eng Méiglechkeet ass, erëm erauszekommen. Hoffen et mol einfach. Also sech am Let's Play ze verlafen, dat muss och mol een am hei am Land hikréien. Ech kréien dat definitiv hin. Sou, mir klammen d'Kleeder hei erop. Mir übe scho bëssi Fortnite, do muss Dir och bësse klammen kënnen. An hei komme mer 38 ausgesat. An jo, ech kréien elo nach eppes geschéckt. Wat ass dat do? Ah, dat sinn déi Pokémon, jo, déi muss ech och nach eng Kéier fänken. Dat sinn déi Kommen ech hei iwwerhaapt eng Kéier raus? Ja. So, ech kucken eng Kéier op d'Zäit a mir si schon 13 Minutten am Gaang a mir hunn näischt, näischt an eisem Liewen hei erreecht souzesoen. Ech weess net, wéi ech hei rauskommen. Also mir hunn eis eng Kéier veriert. Dat war keng gutt Idee. An ja, dat heescht, äh, hoffe mol, dat mer eng Kéier rauskomme wäerten. Si mol gespannt. Oh. Mir krepéieren nach hei, wann fäerdeg ass. Kuck mol hei nach eis Lach ze fannen. Hei si mer bei der Kuppel. Kuck lo vläit awer mech hei festzehalen, well ech net erëm wëll erof do. Iech sou eng eng Sortie ze fannen. Also dat, dat hätten se kënnen. Do schéngt eng, oh ja, do ass Dagesliicht. Okay, hu mer e klengen Ausfluch gemaach, wou mer net wëssen, wat mer hei ze sichen hunn oder sichen haten. Also kënnt awer nach eng Kéier am Let's Play sécher dann. Ah, elo sinn ech erëm wierklech e klenge Plüsel hei erëmgerannt. Déi hu mer jo och scho gesi gehat. Ech probéieren awer elo ze flüchten. Ah, naja. Hei wollte mer net hin. Dat ass dann Dag. Dat ass e bëssen och schlecht gemeet. Okay, mir sinn an der Äiswelt elo komm, och net schlecht. Am Polarareal. Do ass elo scho erëm eppes. Ah, dat ass déi. Terra Crystallis. Mir sinn am Fong nach an der Mëtt hei iergendswéi vum Ganzen. Ech wëll awer elo erëm zréck, wou mer am Fong eist Zil elo gesat hunn. Also, soen déierlech, oh Gott, wann ech dat elo erëm gesinn do ënnen. Hilfe. Deen huet erëm Zuckungen. Also, et deet einfach nëmme wéi, wann ech dat do muss gesinn. So. Ier si hei erëm, okay, Golbitte wissen, wat déi elo maachen. Ier si hei erëm riwwerkommen a Richtung eist Zil. Okay, déi sinn och hei. An, äh, Mussen nach vill fänken, ne? Mee dat ass elo net den, den Sënn an den Zweck vum Let's Play. Mir mussen lo mol kucken hei am Canyon Areal, wou mer am Fong och hi wollten, eist Zil nach ze erreechen. An dann eben déi nächst Kéier dann äh, do beschäftegen. Ech kucken eng Kéier op d'Zäit, mir si 16 Minutten, jo, dat ass vläicht e bëssen nerveg fir iech, mee ech kucken ëmmer e bëssen awer ëm 20 Minutten de ganze Spaass hei ze halen. An her. So, wann mer nach, wann mer e Kampf elo géife fannen, géif ech deen nach vläicht eran. Das hei esou Waasser, dat war ganz klar fir an d'Waasser ze falen. Also de Sweet Sweet Canyon bësse méisseg opgebaut och. Just mir musse kucken hei erëm rauszekommen, jo. Dat ass schon cool gemeet dat Ganzt an mir hunn hei dann elo dat Zil awer erreecht, dat mer wollten erreechen haut. Sou e bëssen Iwwergangspart, mir hunn da geléiert mat engem Pokémon ronderëm ze lafen, als, ah pardon, als als Pokémon ronderëm ze lafen. Mol eng Kéier eppes Interessantes gemeet. An jo, dann wann ech hei nach en Trainer fannen. Giff ech soen ech healen nach séier meng Pokémon, maachen dann als Ofschlosspart den nach e Fight, och wann dat erëm esou e geféierlechen Trainer ass wéi et ausgesäit, mee hu mer den de Part iergsi nach positiv opgefëllt. Komesch eben eis hei Ech kréie mol net mat, wat eng Pokémon ginn. Sou komesch Geschicht, wéi mer eis elo hei hin an hier deplacéiert hunn. Ech hunn den Trainer erëm verluer. Haaptsaach ech fannen erëm Pokéball. Iergst déi stoung da iergendwéi hei op der Säit. Also dat ass schonn, ah do ass se. Ech di mer e bësse schwéier grad wat meng Orientatioun ugeet. A mir ginn dann elo hei de Kampf maache géint warscheinlech en Trainer, deen gutt schwéier ass. Wien ass Erwin? Ass dat hei d'Trainerin oder wéi? An den Joris der Liga geet fërdert eis eraus. Sinn mol gespannt, ob et och Blaubeerpunkte ginn oder net. Äh, nee, dat si ganz interessant Pokémon. An eng Pokémon riets weess dat ech déi eng rechte Hand 10 kann bauen. Ech ginn awer lo eis Sangeen op äh, Zweifachladung an op Rollwände maache mer bei dir. Okay, Mogelhieb kënnen se och nach ëmmer. Das ass einfach Supporter Pokémon dat do, dat ass so. Mir musse kucken dat lénks lo wech ze kréien. An een boostet sech einfach op. Eisen Delfin kann net ugräifen, well en äh, ja, virdrun eng kasséiert huet. Da probéieren ech elo nach eng Kéier mat Rollwänn, dat et vläit elo klappt. Nee, dat do misst e Schutzschild sinn, dat ass net allze schlëmm. Also dat ass wierklech en nervegt Pokémon. Ech hunn oft am Gen 8 Deel géint sou Trainere gespillt, déi dat haten. Ass awer elo net allze schlëmm, well mer eben och dat do e bëssen ageplangt haten. A mat der Rollwand denken ech, dat mer de Morpythese och geschlo kréien an dann och en neit Pokémon kënne eraushuelen. An dat schéngt Psycho-Pokémon hei ze benotzen. Da ginn ech eisem Hond eng Kéier d'Chance e klenge Comeback ze maachen. E war laang net méi am Team an hunn awer elo e bësse sou iwwerluecht gehat a leschter Zäit, dat ech em eng Chance ginn hunn. Huet mer am am DLC, also am net-DLC-Deel, der Main Story, huet mer vill, vill gehollef. An ech hunn mech vergiess busy ze maachen, well d'Leit erëm spammen. Bitte nicht stören, dat ech mäi Let's Play hei kann ophuelen. Dankeschön. So, déi wären och fort. Nëmme just nach dat Sahnehäubchen do, nennen ech et mol einfach. An dat kann ganz gutt Attacken. Elo kënnt nach den Zytomega, dat ass dat Schwabbel-Pokémon, nennen ech et mol einfach. Fokus an Zytomega kritt dat do elo och. Dat Zuschauerfeld ass eben interessant. Also hu mer aller e klengen Training gehat virum nächste Fight. So, eisen Hond packt dat do lo net, mee mir hunn et wierklech och lech Kéier gemierkt géint de Matt, also et ass extrem oft de Fall, dat mer mussen hei, mer ginn hei bäi oft, muss ech mol soen. Käfer misst géint Zuschauer mengen ech gutt sinn, wann ech dat nach an Erënnerung hunn. Dann stehen mol nach. Ja, der packt, der wäert lo Fokus Code dran hunn. Ja. Och mein Hamster ass grad um Punkt aus dem Team ier ech si rausféieren. Also ech hunn d'Kaz elo leider rausgeholl, och wann ech dat bëssen eng Bedenken hat. Iergendzwéi déi benotzen och grad Psycho-Attacken. Ech wosst et net, dat et déi ginn. Sou, lass dat Gezüchers och mol hei eriwwer. Also huele mer elo mol nach eise Fësch erëm raus. An ja, maache mer dat elo hei elo hoffentlech fäerdeg. Klenge Liebeskuss misst duergoen, fir dat hien da K.O. ass. Mee war mer net, ech menge soss hat keng Pokémon. Jo, also ech rushe e bëssen duerch d'Story. Mir hunn zwar elo eng klengen Deviatioun hir gehat, also duerch duerch d'Welt, soe mer mol esou. An nächsten nächste Part dann maache mer da wierklech, voilà, do packe mer och. Nächste nächste Part kucke mer dann hei déi Challenge duerch. Ech hoffen, datt mer se kënne maachen, net datt mer no Blaubeerpunkte erëm brauchen an déi eis feelen. Mee sinn éierlech, ech kritiséieren d'Karem hei, déi Blaubeerpunkt ass net gutt aktuell gemeet. Ech weess, hu mer do vläit nach Blaubeerpunkte gewonn doduerch, sou den Delfin verbessert. A mir maachen eben als Ofschloss hei eng Entwécklung, dat heescht och nach nächst Kéier dann. Ech kucken op d'Zäit, jo, maache mer nächste Part. Dann fänke mer eis och en neit Pokémon, idealerweis vläit en Dräistuf-Pokémon hei an der Géigend, fir dann dat och an de Kämpf virun op ze levelen fir Pokédex niewelaanscht och mat engem Step ze virun ze man. Sou, dat ass geschafft, dat ass gepackt. Äh, Sachen klaue léiers de och nach. An Feuerodem kann da fort. An voilà, 1, 2, 3 an schwupp. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an dann äh, gesi mer eis erëm an 3, 4 Deeg op Youtube an hei on Stream geet et gläich virun. Bis dann an ciao ciao.